Every day. Imagine if the next time you went to Britain, the good time started the moment you boarded. And what if there was none of that carry on about excess baggage and the price was €69 all in for a car and two people? Well, imagine if no more. Book now with Irish Ferries on irishferries.com. Creaminess comes naturally to Avonmore Fresh Milk. Fáilte isteach agus fanaigí linn anois, beidh scéal againn dhaoibh ón mbliain 1910 ar Scéalta ón Riachtanais faoi cheann cúpla nóiméad agus ansin beidh ceol den scoth againn dhaoibh ón bhféile Celtic Connections ag 10 a chlog. Ach ar dtús an aimsir, agus bhí lá breá againn anseo i mBaile na hAbhann níos luaithe ar maidin. Bhí sé sách scamallach ar feadh an lae ach d'fhan sé breá tirim agus tháinig an ghrian amach anois is arís freisin ach beidh an aimsir ag athrú anois amárach ach ar dtús don oíche anocht beidh sé fós ag fanacht breá tirim timpeall na tíre cé go mbeidh sé sách scamallach ach beidh sé ag éirí níos scamallaí fós ansin thuas ó thuaidh anocht agus tá báisteach geallta ansin amach san oíche agus scaipfidh an bháisteach sin síos ó dheas trasna na tíre i rith an lae amáirí ach beidh sé breá geal agus tirim ar maidin ar leath ó dheas na tíre agus amach sa lá ansin is meascán de thréimhsí gréine agus de cheathannaí scaipthe is mó atá geallta. Don oíche amárach ansin tá tuilleadh báistí geallta timpeall na tíre. Ceathannaí scaipthe is mó atá geallta ach cuid de na ceathannaí sin trom go maith freisin anseo is ansiúd agus beidh sé ag fanacht sách scamallach timpeall na tíre freisin. Anocht titfidh an teocht go dtí thart ar 5, 6 nó b'fhéidir 7 céim Celsius timpeall na tíre agus is gaoth aniar aduaidh is mó a bheas ag séideadh ach an ghaoth sin ag neartú i gCúige Chonnacht agus i gCúige Uladh ansin amach san oíche. Amárach ansin titfidh an teocht, an teocht is airde thart ar 7 nó 8 gcéim Celsius thuas ó dheas agus an teocht is airde thart ar 9 nó 10 gcéim Celsius thíos ó thuas ó thuaidh, gabh mo leithscéal, 7 nó 8 gcéim Celsius agus thíos ó dheas ansin beidh an teocht ag ardú go dtí thart ar 9 nó 10 gcéim Celsius. Athrú ag teacht ar an aimsir ansin amárach agus an ghaoth ag neartú freisin, gaoth aniar aduaidh is mó a bheas ag séideadh. San oíche amárach ansin titfidh an teocht go dtí idir 2 chéim agus 4 chéim Celsius timpeall na tíre agus is gaoth aniar aduaidh is mó a bheas ag séideadh. Ag meán lae amárach beidh sé geal agus tirim i gCúige Mumhan, beagáinín scamallach ansin i lár na tíre ach go leor leor báistí geallta ansin thuas ó thuaidh agus an teocht ag ísliú freisin, an teocht thart ar 8 gcéim Celsius i nDoire ansin amárach agus scaipfidh an bháisteach sin síos ó dheas trasna na tíre de réir a chéile agus an ghaoth sin ag neartú léi freisin i rith an lae. Sin agaibh scéal na haimsire go fóilleach. Go leor leor báistí geallta ar feadh na seachtaine i ndáiríre agus gaoth láidir geallta freisin ach má tá tuilleadh eolais uaibh tá sé ar an suíomh idirlín ag TG4 stad ie ach fanaigí linn anois go scéalta ón Ríocht. Unmistakably creamy, unmistakably Avonmore. Idir Cill Airne is Cill Orglan i gContae Chiarraí tá an sráidbhaile beag Lios a' Phúca. Le níos lú ná 2,000 duine cónaí timpeall air, tigh tábhairne is séipéal amháin ann. Ach tráth dá raibh, Bhí pobal scannánaíochta breá folláin i Lios a' Phúca, áit thábhachtach i stair scannánaíochta Hollywood. Déanadh beagnach 20 fadscannán ann agus bhí an chéad mhór-stiúideo taobh amuigh de Hollywood le bheith lonnaithe sa bhaile seo, rud a chiallaigh go raibh domhan na scannánaíochta i mbaclainn an bhaile beag seo ar feadh tréimhse beag gearr. Dirty Boulevard. He's going down to the Dirty Boulevard. Nuair a thosaigh tionscal na scannánaíochta amach, B'é Nua-Eabhrac lárionad táirgíochta dó. Diaidh ar ndiaidh do bhog na comhlachtaí scannán siar go Hollywood de bharr aimsir níos fearr a bheith ann ó thús go deireadh na bliana. Ach ag tús an 20ú aois, Bhí déantóirí scannán le fáil i Nua-Eabhrac amháin. Lonnaíodh na mór-stiúideonna ann le bheith cóngarach dos na mór-réalta ar Broadway. Dhein na Marx Brothers, W.C. Fields agus Mary Pickford an chéad scannán ciúin i Nua-Eabhrac. Agus is ann a bunaíodh ceann dos na stiúideonna ba thábhachtaí i stair luathscannánaíochta Mheiriceá. Bunaíodh an Kalem Company i 1907 le George Klein, Samuel Long agus Frank J. Marion. Bhí taithí bainistíochta agus dáile acu ar fad, ach ní raibh duine ar bith acu cruthaíoch. Bhí duine ag teastáil uathu lena gcuid scannán a stiúradh, agus an duine chuige sin, Sidney Olcott. The Kalem Company put under contract a lot of the leading um, directors and actors, and they were all competing with each other to, you know, come up with new experimental ideas and adopt um, some of them were plays, stage plays, some of them were original scripts. And the, um, at the time, D.W. Griffith was the leading um, director in America. But for the Kalem Company, they had Sidney Olcott as their leading director, and he was about third or fourth in the ratings in, in the States at the time. He was a wolf when the block used to live on. I wanna be the gangster, I wanna be the dapper don, Don John, on the wall. I said, now I'm your biggest fan next to my little brother Paul. Rugadh Sidney Olcott do mháthair Éireannach i gCeanada sa bhliain 1873, agus é ina fhear óg, mian a chroí a bheith ina aisteoir. Agus ar nós a lán eile, chuaigh go Nua-Eabhrac is thosaigh ag obair san amharclann ar dtús, sula dtosaigh sé ar na scannáin. Thosaigh sé ag aisteoireacht i ngearrscannáin sa bhliain 1904, do Biograph Studios, agus sula i bhfad, thosaigh sé ar an stiúradh. Bhain Olcott cáil amach mar stiúrthóir le tallann agus bhí an-éileamh air. Kalem Studios ina measc. Thairg siad 10 dollar in aghaidh an scannáin dó, ar choinníoll go ndéanfadh sé gearrscannán in aghaidh na seachtaine. Ghlac Olcott lena dtairiscint agus thosaigh sé láithreach ag stiúradh scannán, an chéad leagan scannánaithe de Ben Hur ina measc. Nuálaí ab ea Olcott agus bhí sé de rún aige scannán a dhéanamh ar an láthair agus bhíodh sé i gcónaí ag faire amach do láithreacha suimiúla. Bhí sé mar aidhm aige a bheith mar an chéad stiúrthóir a dhéanfadh scannán lasmuigh de Mheiriceá, agus le nach gcaillfeadh Kalem Company é, thugadar san an cead dó. Ba de bhunús na hÉireann é Alcott agus nuair a bheartaíodar imeacht as na Stáit chun scannán a dhéanamh, d'iarradar ar Alcott tír a roghnú agus do roghnaigh sé an tír seo. toisc an dlúthcheangal a bhí aige leis mar rugadh é, deirtear, i ngiorracht 3 mhí dá thuismitheoirí an tír seo a fhágaint. Frank Marion called Olcott to his office and he opened out a map of the world and he said, you are going to lead the first uh, filmmaking company anywhere in the world and to make films outside of America. So without hesitation, Olcott put his finger down in Ireland. So that's where I want to go because that's where my mother comes from. So this was the start of Olcott's sort of um, expedition to Ireland. Agus is mar sin a tháinig Sidney Olcott i dtír i gCóbh le foireann beag scannánaíochta. Ina measc, an príomhaisteoir mná agus príomh-scriptscríbhneoir Jean Gauntier, an aisteoir Robert Vignola agus fear ceamara George Hollister. Mórfhoireann Kalem. Thaistil siad timpeall na tíre ag lorg láthair oiriúnach le tús a chur lena gcuid scannánaíochta, agus roghnaíodar Lios an Phúca in aice le Locha Chill Airne. An American landed on Erin's green isle, He gazed at Killarney with rapturous smile. Now how can I buy it, he said to his guide. Sure I'll tell you how with a smile he replied. How can you buy all the stars in the sky? B'in é an príomhfháth gur gur dheineadar na scannáin anseo toisc áilleacht na háite go léir máguaird agus nuair a tháinig Olcott anseo agus chonaic sé chomh hálainn is a bhí Cill Airne agus an áit anois ar a dtugtar an Eastát Náisiúnta, bheartaigh sé í a úsáid chun chun na scannáin a dhéanamh ann. Cheap muintir Lios an Phúca go raibh Olcott agus a fhoireann beagáinín beag ait. B'é seo 1910, bliain tar éis do James Joyce an Volta, an chéad pictiúrlann in Éirinn, a dh'oscailt i mBleá Cliath. Ní raibh scannáin feicthe ag an chuid is mó de mhuintir Lios an Phúca, gan trácht ar foireann scannánaíochta. Bhaineadar an-spórt as na haisteoirí, as a gcuid cultacha aite, gan trácht ar an smidiú. Fear ciallmhar ab ea Alcott, agus d'ofráil sé páirteanna do mhuintir na háite mar chúiteamh ar a gcomhoibriú. Chruthaigh bean amháin áitiúil gur aisteoir ar leith í, Annie O'Sullivan. They brought a lot of stage actors, quite a lot of them had been on the stage in Broadway and such like, so they would come over for the main roles. But as the Irish people became more conversant with it, he would actually adopt those in, and Annie O'Sullivan from Beaufort actually played quite significant roles in a number of films. Well, probably Annie probably was present, when they arrived, the first day they arrived in Beaufort, and she was very involved with them, we say probably working in the family hotel and also maybe assisting in the bar. And I think she got on well with Alcott and the main company, and she would tell you the stories there about they'd party until the long small hours of the morning, and we still have some of the stills to show that, where they'd, be dancing in the bar and you'd see these people with these black glasses of liquid. Now, unfortunately, there's no head, but I presume it was porter, and they all appear to be happy. Bhí sé níos tábhachtaí go Ciarraí ná an tír i gcoitinne, mar bhí jabannaí ar fáil i gCiarraí agus sin an rud is tábhachtaí a bhaineann le aon iarracht sa tír seo will is there a job in it for me? A farm labourer would be taken on for 11 months or so and he'd get £12 a year. A stand-in for the actual films cast, you'd get 5 shillings a day. And that was every day, like, when they were filming. So there's a story that a lot of the people that were working in the Capital Low, with the ponies and all that, they used to leave the area and come down to Beaufort. Le foireann bheag bhí srian ar an méid a d'fhéadfadh Alcott a dhéanamh. Ach é sin ráite, rinne sé fadscannán gearr, The Lad from Old Ireland. Scéal faoi ógánach a chuaigh go Meiriceá le saibhreas a thuilleadh, roimis filleadh dó ar a mhuintir agus iad a chothabháil ós na báillí. Alcott féin a bhí sa phríomhpháirt scannán ar a dtabharfaí neamhaird, ach amháin gurb é seo an chéad scannán Meiriceánach a déanadh thar lear agus an chéad scannán a déanadh in Éirinn. D'éirigh go sármhaith leis an scannán san mar dar ndóigh an uair úd bhí na mílte nó b'fhéidir na milliúin Éireannaigh sna Stáit Aontaithe de thoradh ar an ngorta agus bhí daoine beo fós gur cuimhin leo an gorta agus a gclann siúd agus na daoine a bhí ag dul ar imirce ón uair san i leith. The Irish in America were really growing and most of the films they saw out there were set westerns, gangster films, but they'd nothing linking them with Ireland. So Kalem, who were looking after the dollar, this was their priority. They wanted to get films in which they would have a captive audience there for. So this was the motive in getting more, particularly as the first one, The Lad from Old Ireland, was so successful. Roimh a thosaigh seisean ag glacadh scannán sa tír seo, bhí chuile scannán déanta in America faoi na hÉireannaigh agus ba ábhar grinn na hÉireannaigh agus bhí siad na pleidhcí agus na daoine a bhí caochta an t-am ar fad agus Mick agus Bridget agus na hooligans ó 1896 go dtí 1910 agus ansan tháinig Kalem agus Sidney Alcott go hÉirinn agus rinne siad chuile rud anseo. Ach bhí difríocht mór ann mar bhí siad úsáid uimhir a haon an áit féin in ionad mock-up New York agus uimhir a dó bhí siad a úsáid muintir na hÉireann mar aisteoirí so bhí rian den fhírinne ins na scannáin seo. Bheartaigh an comhlacht Kalem aonad léiriúcháin níos mó a chur go hÉirinn mar go n-éirigh chomh maith san le The Lad from Old Ireland, agus níos mó scannán a dhéanamh do lucht féachana Éireannach mór a bhí i Meiriceá. Ach ní raibh Alcott sásta melodramas simplí a dhéanamh a thuilleadh. Theastaigh uaidh mórscannán le scéalta móra a dhéanamh. An chéad scannán eile dá chuid ná Ruairí Ó Mór. a chuaigh i ngleic le heachtraí a bhain le laochra Éirí Amach 1798. Ach bhí fadhbanna ag baint leis an ábhar áirithe san. Chuir an léiriú a bhí ann den náisiúnachas agus foréigean isteach go mór ar Home Office na Breataine, ach níos measa fós, tharraing sé fearg an tsagairt áitiúil. Hi. Hello, little guy. Oh, isn't he gorgeous? He's lovely. Look at you. Don't you just want to take him home with you? If I get there first. Such a big boy. He is, yeah. Sorry. Hey, you! Come here, baby! Stop crying! We're a quarter of the jukebox! Do you have high cholesterol? Just one bottle of Danacol daily, thanks to its plant sterols, helps significantly lower your bad cholesterol. It's clinically proven. Danacol. Cholesterol hates it, you love it. Mm, Denon. Yummy cheese for good fun. Dairylea. It's never grown up. and the fun goes on with Dairylea Dunkers and Dairylea Strip Cheese. Dairylea. Since Hibernian opened in 1908, we've seen it all. From crazes to plain crazy. From things we'd never seen before to ones we hope we'll never see again. From questionable fashions to fashionable questions. From bust boom to boom bust. From things we thought were important to things that really are. We've covered a lot in the last 100 years, and as part of Aviva, one of the world's largest insurance groups, we have the strength for the next 100. Hibernian, now called Hibernian Aviva, looking out for you. Clever, those Cheerios. Your family loves every last tasty little O. And you know they're getting the good stuff from four whole grains. Cheerios. Smiles all round. 1911 agus bhí criú scannánaíochta Meiriceánach agus Sidney Alcott gnóthach ag déanamh scannán i Lios an Phúca i gContae Chiarraí nuair a tharraing ceann dá léiriúcháin trioblóid mhór orthu. Na scannáin a dheineadar i Lios an Phúca agus thart timpeall ar Chill Airne, bhíodar go léir bunaithe ar scéalta Éireannacha cosúil le scéal Robert Emmet agus Arra na Bóg agus An Cailín Bán agus scannáin mar sin go raibh a bhí bunaithe ar scéalta Éireannacha agus ar dhaoine stairiúla. Dheineadar ceann freisin a bhí bunaithe ar an Róraí Mór agus bhí an-chlampar de thoradh ar an scannán san. That was based on a fictitious character, a bit like Robert Emmet, set during the 1798 period. Now, when this was actually completed, he ran into a considerable amount of trouble because on one hand, he had priests, actors dressed up as priests and nuns. So on the parish priest got up in the pulpit and he actually condemned the evil wrongdoers in our midst. And he said they should go to hell. And then he said he's seen for himself where there was a scene in the local churchyard where they were dressed in priestly garb and the ladies were probably not, they were not properly dressed, and their faces were painted and they made love in front of the camera. So with that, he went on a while longer, but he called on the strong men from the Gap of Dunloe to come to Beaufort village and clear these tramps out of the area. Bhíodar buartha go cheapadar go mbeadh orthu éirí as agus bailiú leo, ach. Do labhair an tEaspag Ó Mongáin amach agus chuir sé iachall ar an tAthair Ó Dálaigh a leithscéal a ghabháil, so do lean an obair ar aghaidh ina dhiaidh san. And the parish priest is duly transferred to another parish. There's no business like show business, like no business I know. Everything about it is appealing, everything the traffic will allow. Nowhere could you get that happy feeling when you are stealing that extra bow. Thar tréimhse 2 bhliain go dtí 1912, thaistil Alcott siar is aniar idir Éirinn agus Meiriceá agus lean de ag déanamh scannán i Lios an Phúca. Déanadh beagnach 20 scannán ann, ina measc, The Colleen Bawn, The Seachrán agus The Kerry Dancer, agus d'éirigh thar barr le gach ceann acu. On average, the films took about, the feature films only took about a week to do. Um, the odd one went to about 10 days. Jean Gontier wrote um, a lot of the um, storylines um, for some of them because she'd been there for quite a considerable length of time, so she got to know the local folklore and um, legends and things like that. The source of Diane Boucicault's um, plays were a great source, and um, there was uh, sort of a mishmash of things too, because it was nearly like audience research. They could see what was actually appealing. Um, love stories, the actual somebody having to leave home, evictions, this type of subject matter. Go dtí sin bhí one-reelers, two-reelers ach fadscannán úr ar fad agus bhí siad in ann iad a thaispeáint i cinemas ceart ar 35 mil agus ní mórán daoine atá á thógáil i 35 mil an lá atá inniu, táimid ar video anois, ach bhí 35 mil an-chostasach. An uair úd ní bheadh aon seans ag duine a bhí imithe ar imirce filleadh ar an dtír seo, so b'in é an tslí is cóngaraí a fhéadfaidís radharc a fháil ar an seantír agus ar an seanáit agus chuadar chun iad a fheiscint ina sluaite, de réir dealraimh. Dhein scannáin Éireannacha Alcott brabús mór do chomhlacht Kalem. Ach bhí Alcott fós ar thuarastal 150 dollar in aghaidh na seachtaine is ní raibh sé sásta. D'iarr sé níos mó airgid ó chomhlacht Kalem agus nuair a diúltaíodh dó, d'fhág sé iad agus thóg an príomh-bhanaisteoir leis. Bhunaigh Alcott is Jean Gontier comhlacht eile agus is i Lios an Phúca a dheineadar an chéad scannán dá gcuid. Faoin am seo, 1914, bhí teannas sa tír agus daoine scoilte fén féinriail. Bhí Óglaigh na hÉireann ag bailiú nirt go ciúin agus bhí cabhair le fáil ó foinse as an ngnách. Alcott, he was sort of fairly acceptable by both British, the British and the Irish and everybody. So um, in a lot of the scenes, erection scene, so he actually made an approach to the British, could they get some guns that they would use as props. So after a good um, deal of exchanging through the American consul and all that, they finally actually were given a loan of the guns. Now, all of the um, IRA units from all over Kerry were on parade down in Killarney. All of the others had wooden sticks and such like on their shoulder, but the only crew with real guns were the, the ones from um, Beaufort and nobody could figure it out. Na hÓglaigh ag máirseáil trí Chill Airne, bhí gunnaí acu agus fuaireadar, fuaireadar iad ó Alcott agus an, an comhlacht uh, scannánaíochta. He was very, uh, very strong Republican views and he was able to slip that into some of the later films, not as blatantly as with Rory O'More, but uh, yes, he supported the, the, um, the Republican cause, that's not in doubt at all, yeah. I 1914 bhí an cinneadh déanta ag Alcott stiúideo buan a thógaint i Lios an Phúca. Bhí sé le bheith mar an chéad mhórstiúideo tógtha lasmuigh de Mheiriceá. agus bhí an cumas ann todhchaí chultúrtha is airgeadais Chiarraí a athrú as cuimse. Bheadh Lios an Phúca mar chroílár scannánaíochta na hEorpa. Thánadar ar suíomh agus bhí na pleananna déanta, ach ní mar a síltear a bítear. He actually had plans drawn up for that and then we had the outbreak of the First World War and unfortunately that finished that. Well, it was money coming from America really and the outbreak of um, the war in 1914 because um, there was much more security and everybody was more on the alert and um, so it really pulled the plug on it because um, in 1915 the Kalem company actually closed its doors then because they weren't um, one of the most ambitious and they weren't financially as secure as a lot of the bigger companies that were actually coming up so they didn't really survive for terribly long. I lay in your arms in the room where you had borne the scars. It was late at night. Agus mar sin, le tús an Chéad Chogaidh Domhanda, d'fhill Alcott ar Mheiriceá agus d'fhág sé Lios an Phúca agus a aisling stiúideo Éireannach a bhunú ina dhiaidh. Níor dhein sé scannán eile in Éirinn. Is ar deireadh, d'fhill sé ar Hollywood agus lean ag déanamh scannáin. Níor dhein sé dearúd ariamh, áfach, ar an mbaile beag so i gCiarraí agus choinnigh sé i dteangmháil le muintir na háite go dtí lá a bháis i 1949. When I said goodnight tonight, when I said goodnight tonight, that meant goodbye. Ní thagann deireadh le scéal Sidney Alcott agus Kalem i gCiarraí le bás Alcott. Faoin am sin ní raibh tásc ná tuairisc ar na scannáin ciúine a rinne sé ag tús a shaoil ghairmiúil. Bhí cúrsaí cartlainne is coimeád ábhar ag tús a réime ag an am, agus bhí scannáin Lios an Phúca caillte ar feadh 30 bliain, go dtí sna seachtóidí nuair a tháinig fear ar chuairt ag oifig an chartlannaí Liam Ó Laoghaire le cannaí scannáin agus d'fhiafraigh sé do an mbeadh suim ar bith aige iontu. Laistigh dos na cannaí san bhí scannáin Lios an Phúca de chuid Alcott. I know a millionaire who's burdened down with care, a load is on his mind. Mar seandálaíocht an scannánaíochta tá sé an-tábhachtach go bhfuilimid in ann breathnú ar stuif a tógadh sa tír seo 100 bliain ó shin. Is iontach é. Tá sé ar nós cnámha, seanchnámha a fháil faoin dtalamh. Ach is seandálaíocht é agus is iontach an archaeological artefacts iad agus táimid in ann an t-uafás a fhoghlaim uaidh na scannáin sin. If Alcott had decided when he looked at that map on the desk and his relatives came from Germany or France and he decided to go somewhere else like that, this big gap would have occurred in Ireland because it was a considerable length of time. It was 1920 before the first Irish filmmaker appeared, which was Willie Power, and then there was an enormous gap then before the John Fords and John Hustons came in. So it's quite a significant and one of the important early dates in Irish film making history, 1910, 1911. Ní dóigh liom go bhfuil dearmad déanta ar Kalem ná Sidney Alcott. Ní dóigh liom go bhfuil dearmad, tá muintir Chiarraí gur tharla sé, tá 's a'msa gur tharla sé, agus éinne atá suim acu i stair na scannánaíochta sa tír seo, sa stair anois, níl mé ag caint faoi suim sa scannánaíochta ach suim i stair na scannánaíochta, tá fhios acu uilig gur tharla an rud seo. Bhuel, tá sé glactha gur lasmuigh de Hollywood go raibh an scannánaíocht a bhí ar siúl in Éirinn agus go háirithe thart timpeall ar Lios an Phúca agus Cill Airne, gurb é sin an rud is tábhachtaí a bhí ar siúl an uair úd i scéim na scannánaíochta go domhanda agus freisin gurb é sin an chéad uair gur imigh lucht déanta scannáin as na Stáit Aontaithe chun tír i gcéin a phiocadh amach agus do phiocadar an tír seo agus do bhí sé fíorthábhachtach i stair na scannánaíochta, go háirithe i leathnú na scannánaíochta ar fud an domhain. The world behind. Déanann an clár seo iarracht an fíor Wild Colonial Boy a thabhairt chun solais. Not a lot known about Jack Duggan before he left for Australia. He became more famous in Australia than he did in Ireland. Robin Hood a bhí i gceist. Ba Chiarraíoch é, ní Astrálach é. Scéalta ón Ríocht, Dé Domhnaigh leathuair théis 9 ar TG4. Dear Amina, I wish we could send you the rain from Ireland, so you didn't have to drink dirty water that made you sick. So you could grow food and you wouldn't have to go hungry. My mum says we can't send the rain, but we can send something even better. When you become a World Vision Child sponsor, you'll be giving a child like Amina vital access to clean water, food, healthcare, education, and the chance of a better future. You can make a difference. Thanks for sending me your picture, Amina. Knowing things are getting better made me really happy. See the difference you can make by sponsoring a child today. Please don't put it off. Phone 1850 501 101 or visit worldvision.ie. Longwear that does it all? Talk to me. Super Stay 18-hour lip color from Maybelline, New York. Our two-step formula combines smooth color with conditioning balm. Don't want color to dry and crack? Super Stay moves with you through every pout and pucker. Luminous color plus comfort that lasts all day. Super Stay 18-hour. Maybe it's Maybelline. Jeg var litt gæren i meg, lærerne. Dakarin itaramakini. Elemarete nyide anyaitekech. Mambere hanya. Otere anyanya nyaduga.